Ah, quanto é? Quanto é? Hvernig hafið þið það hérna? Við höfum það bara fínt þakka. Ok, þið eru hér með málverk, sé ég? Já, málverk og teikningar. Og að ganga vel? Bara ljómandi, já. Já. Nú er ég, ætla ég að kaupa hérna mynd. Hvernig myndir þú selja mér þessa mynd hérna til þess? Hún selur sig bara sjálf, sko. Já, hún gerir það náttúrulega, auðvitað. Það ekkert öðruvísi. Þetta ekki... náttúrulega heimsmeistarinn nokki. Það kannski akkur dagur í dag að þessi mynd sé að fara. Gæti verið. Búið þér áhugi? Já, já, og heilmikið. Já. Og fyrir heilmikið. Er að spá í náttúrulega að láta mála hestin sinn. Það mjög vinsælt. Og það möguleiki? Já, já, það alveg möguleiki. Gerðu það hér á staðnum? Nei, ég geri það náttúrulega. Þá færir bara með pöntun heima, já. Já. En andlitsmynd af til dæmis Magnúsi, væri það? Það allt möguleiki, sko. Ok, jafnvel, hann alltaf algjör hesthaus, þannig að það var vel við. Það var ekkert mál. En búið það heilvík lágu, jú, svolítið verður að spurja, já. Já, það var gaman að vera hér, rosalega skemmt. Gaman sem nokkveð í dag, það var aðeins slegt. Þú ná því? Já, ég náði það skjóta. Ég óskaði bara áframhaldandi velfarnar í þessu og veit að það áttur að ganga vel. Takk að þið fyrir, takk. Hvað hérna, ertu bara búin að vera hér að kynna það? Já, ég eiginlega verið bara viðvíkjanna það. Ég hef alltaf farið út úr þessu tjaldi síðan ég kom. En það er bara gott nokk, það var nóg að gera. Já, og mikið að fólki að skoða. Já, það er búið að vera rosa fínt í dag. Þetta var svona rólegt fyrstu dagana. Eins og eðlilega, bara er ekki svo margir komnir, en nú er búið að vera bara sem ég segi, ekki tími til að borða og valla til að pissa, þannig að þá er gott, já. Já, það er fínt. Ok. Við erum bara ánægð með það, skemmtilegt. Já. Þú er að, hérna, góðu dagur fyrir okkur Íslendinga á vellinum. Já, á vellinum. Og við, ef við náum ekki að stökk út og kíkja þá horfum við hérna á skjáum. Það er gott að hafa þetta. Við missum ekki dán einu þó við séum í vinnunni, sko. Ok. Þannig að þetta er bara gaman. Sælu blessu Hulda aftur. Blessa. Nú erum við í léttuspjalli. Okay, hvernig ertu í léttuspjalli? Ég er bara vonandi léttar en vanalega. Ok, nú er ég útlendingur og er komin hérna á Horse Place. Horse Plaza. Horse Plaza. Ég er líka lesblindur, það var hennu. Aja, ok. En ok, þá er ennþá betri nauðsyn fyrir því að kynna þetta fyrir mér. Já, hvar viltu byrja? Ég vil eitthvað byrja nefnilega útlendingur náði að spurja okay. Mig og ég svara svo. How are you doing? I'm fine, thank you very much. Okay. How are you? I'm very fine. Enjoying the show? Yes. Yeah. I've been drinking a little beer and I want to know here. Can I buy something? Not on this stand, no. We're not selling anything here. But on the other side you can buy Landsmót t-shirts and DVDs and all sorts of nice things around here. But can I get an autograph? Exactly. Hvar á ég skrifa þig, kallið mín? Can I get on the hand? Úr bólnum? Úr bólnum? Já. Spaða fimm á þennan. Fimm á þennan. Sigur. Góðan daginn. Góðan daginn. Hvað segir þið hér? Við segjum. Bara góðir. Nei, ég sagði. Hvernig ganga viðskipti? Það er að mynda okkur við þinn tölunni. Og ganga mjög vel í dag. Já. Já. Mikið kleift og skoða. Já, og margir er byrjðið til sunnudeginum. Já. Já, það búið að vera mjög gósal í dag. Ok. Enda nú er komið meira fólki. Já. Þetta er ekki fyrsta móti sem þú fer svona með sölu bás? Þriðja móti. Þriðja? Já. Hvernig er þetta í samanburði við hinn? Svona, hvernig fyrir þetta á stað? Salan? Já. Já, það var betra sko strax. Hvernig var það? Miðvikudaginn. Það var komið dálítið þá. Já, þá kemur strax meiri. Já, það fannst að vera setna í Austurríki og Sviss sko. Deginum setna í okkur. En það er ekki þetta líka þessu móti við þau móti. Nei. Hvernig þá? Það er náttúrulega þessi stúkan hann að hinu með en hún næri ekki hingað í pásunum. Nei. Þeir skila sig ekki hingað. Nei. Það er góldið bæðan. Já, umgjörðin ekki nú góð. Alls ekki. Þeir ykkur eru sölumenn. Nei. Það held ég að verða. Ja, þetta er bara mistök þannig að hún var mjög sniðut eins og ég gerði þetta í Sviss. Það var með brú yfir sko á milli. Já. Og ég veit náttúrulega ekki hvort það hefur truflað hestana eða hvað. Það er, fólk kvarta mikið yfir, það ná ekki yfir, sko. Nei, Emil. Og hérna, það er líka að gera verkum, við erum ennþá að sjá nýtt og nýtt fólk, því að það sem kemur út úr stúkunum hérna, það er alltaf saman fólk. Já, Emil. En þetta, jú, þetta gengur vel. Gengur vel? Já. Þú ert ekki múl að sjá neitt? Hvað er hvað? Herri, ég sá Jóhann. Það var bara nóg fyrir mig, skal við segja. Ok. Það,
Það dugar mér alveg. Þú getur verið hér á kassanum bara fram á mánudag. Já, ég ætla nú að reyna að semja við soninn og fá að sjá úrslitin. Ég veit að þú heppin alltaf alveg. Ég fæ bara ekki að sjá þig. Hvernig að vera sonur búðamannsins? Þetta bara flott og hérna, bara reyna að selja og getur við að hoppa inn í Íslendingatjaldið og séð smá. Já, séð og skjá, já. Já. Þetta bara, þetta gaman, þetta gaman. Við vorum að vona, sko, við getum bara haft það í tölvunni, en netið alltaf detta út og inn, sko. Og mjög erfitt með bara netsambandið yfir höfum. Erfitt, bara lélegt. Bara lélegt. Þið ljótið að vera varið við það. Já. Heggi. Heggi Magnús. Heldur ég pæli í því. Þú færir ekki í því. Það er blokk. Já, við þökkum ykkur bara fyrir. Herri, takk fyrir. Við erum við segjum. Sæl og blessuð alltaf. Já, blessuð. Það er bara hraðspurning af því, við erum mikið að gera. Hvernig er búið að ganga? Það er mjög vel. Ok, mikið af fólki? Það er mjög mikið af fólki. Mikið keift? Ég held að það hefur aldrei verið jafn mikið af fólki. Já, bara svona almenn? Já, svona almenn. Ok, og mikið keift? Já, við erum mjög ána. Og mikið gaman? Mikið gaman. Takk að það fyrir. Blessaður. Þú ert alheimsbóndi, hvernig hefur það? Já, gott. Ok, þú ert mættur hér í Þýskaland. Horfa á hross. Horfa á hross. Stæðan fyrir að játna þig. Já. Hvernig líka þig? Mér líka vel. Helvítið vel. Já. Móti fínt. Á mestu leiti, svona. Kostur og gallar? Kostur og gallar, já, já, já. Það eins og gengur. Já. Það upp á niður í þessu. Ok. En hvernig hérna? Svona almennt, hvernig finnst þér þetta bara? Hestakostur góður? Já, já, hann sé góður, en hérna með svona fimmgangurinn svona, var náttúrulega ekki sterkur kannski í heldina. Nei. Íslensku hestarnir voru fínir, fimmgang. En hérna, fimmgangurinn í heldina var ekki sterkur þannig. Nei. Ha, taldi mikið af alls konar hestum. Nákvæmlega. Og í gæðingaskeiðinu líka. Já. En 12 var meiri áttar, hérna Jói náttúrulega setti ný viðmið núna. Já. Ég man eftir hérna setti viðmið 2005 og feng. Og núna setti hann aftur viðmið, hvernig á að gera þetta? Algjörlega. Hann gerir þetta bara reglulega, svona til að sýna okkur hvernig þetta ekki. Já, svona á nokkra ára fresti, hvernig á að svona miða við, svona er sýningin. En þess vegna mátt fá meira. Já. Mátt fá meira, já. Þetta var ótrúlegt. Takk fyrir þetta, við sjáum okay. Þetta eitthvað meira. Bye.